Rabyin gaw shi hpe yu gawn lajang ya ai tsi sarawun ni hpe chyeju dum ga tsun lai wa ai hte, matsan dum lama ai a mauhpa lamik kumla hpe hpyi shawn lai wa ai shiga, West Rabyin Francis kaw nna, laban shani na Angelus hta machyi ai masha shagu hte majan tsinyam hkrum nga ai ni a matu akyu hpyi karum na matu saw shaga dat ai rai nga ai. West Rabyin Francis Rum na Gemelli tsi rung hta sisi hkam la ngut ai hpang, tsamai wa sai hte, laban shani na shi a Angelus hpe The Holy See Press Office kaw nna hkyen lajang da sai hpe hti ndau ya lai wa sai hpe chye lu ai. West Rabyin kaw nna kamsham ai hpung masha ni hpe Wangam ladaw kaw nna Paska ladaw de hkawm sa wa ai lam hta tinang hkum hpe san seng ai hte, wenyi lam hta kalang bai nnan hku galaw ai ten hta makam masham myit mada tsawra ai lam ni hta rawt jat galu kaba wa hkra galaw na hpe saw shaga lai wa ai. West Rabyin kaw nna machyi hkrum nga ai masha law law hpe yu gawn lajang nga ai lam hpe, atsawm sha myit sawn sumru yu yang, dai zawn yu gawn lajang ai lam gaw, Karai Kasang shi nan anhte hpe gawn lajang nga ai lam rai nga ai hpe tsun lai wa ai. Ndai zawn aten galu nna sisi hkam la nga ai laman hta ngai hpe tatut karum shingtau ai lam hte karum shingtau ai lam a lamik kumla hpe myit dum lu ai, bai nna, tsawra myit hte yu gawn lajang ai sarawun ni hte magam gun ni hpe i myit kraw na myit masin tup hte chyeju dum ai lam hpe West Rabyin tsun lai wa ai. Dai gaw, matsan dum lama ai a mauhpa lam rai nga ai. Dai zawn re ai lam ni nga yang she, anhte ni hta byin nga ai mayak ni hpe shapri shanem ya lu nga ai. Bai nna, dai gaw anhte hta machyi hkrum ai nsin a matu nhtoi kachyi mi sha pyi rai timung jaw yang nga ai hpe anhte ni lu hkam la lu nga ai hpe tsun lai wa ai. West Rabyin kaw nna chyeju dum ai lam hte Spiritual Annual Exercise hta mung, Roma mare kaw Spiritual Officinal Curia ni hte rau shanglawm mayu ai lam hpe kahtap nna tsun nga ai lam hpe chye lu ai. West Rabyin kaw nna kru ya laban shani na ni hta galaw lai wa ai World of Volunteering na Jubilee hpe mung myit dum nga ai lam tsun lai wa ai. Anhte shinggyim uhpawng hta nga manga arai mahkra gaw anhte a tinggyeng lu lawm lam hte sut masa ladat hku nna masat da ai hku anhte ni hkawm sa nga ai mayam ni she rai taw nga ai. Dai majaw, ndai volunteer galaw ai gaw anhte ni a sasana galaw ai hte myit mada lam a kumla mung rai nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai lam gaw anhte ni a gam jaw ai lam shada myit hkrum mang rum ai hte kaja wa ra kadawn ai ni hpe karum ya nga ai madung sakse kumla mung rai nga ai hpe tsun lai wa ai. Bai na, ya na zawn tinang a kaja ai masin salum hte rau tinang a ginra hta hkan nga ai uhpung uhpawng hta ap nawng nga ai ni yawng hpe chyeju dum ai hte, na a tsawra myit hte yu gawn lajang ai lam gaw masha a matu myit mada lam rai nga ai hpe bai shabyin ai hte, karum ya lu ai lam re ai hpe tsun lai wa ai. Hpang jahtum hku nna, West Rabyin kaw nna Ukraine, Palestine, Israel, Lebanon, Myanmar, Sudan hte Democratic Republic of Congo ni a matu ngwi pyaw simsa chyeju hkam la lu na matu akyu hpyi ya lai wa ai. Bai nna mung, gade nna shi yang, Syria hta byin lai wa sai majan hpe myit dum let, uhpung uhpawng a amyu sha lam yan hte nawku hpung yawng grau nna mung, masha ni hpe atsawm hkungga lara na matu tsun lai wa ai lam Vatican shiga dap hku nna chye lu ai.